Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит Аҳәатәы. Уаха ҳара дсасны даҳҭоуп, ҳазҵаарақәагьы рҭак ҟаиҵоит Жәлар Реизара адепутат Дмитри Гәынба. Бзиала уаабеит, Дмитри Гьаргь-иԥа. Абзиара шәымаз, Елеонора, абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Ҳара ишаҳдыруала, уара ахеилак, нас акомитет ҳәа изышьҭоу, узлоу ахьӡ даарагьы идууп, аха саԥхьароуп: Жәларбжьаратәи, апарламентбжьаратәи аимадарақәеи ҳџьынџьуаа реимадареи рзы аилак ахада ихаҭыԥуаҩ. Абасоуп ишыҟоу. Зегь раԥхьаӡа иргыланы убри инадҳәаланы азҵаара ҟасҵар сҭахуп, аус шԥажәуеи, шәабаныҟәахьеи, мамзаргьы иҵегьы аус жәурц шәгәы ишԥаҭоу, шәара шәхеилак иалахәу? Ҳара ҳхеилак иалахәу 10-ҩык рҿынӡа адепутатцәа алахәуп. Ҳара ҳхеилак еиҳабыс дамоуп Иури Заур-иԥа Зыхәба. Ҳхеилак аҿы ҳарҭ хаҭала ҳусумҭа иаҵанакуеит жәларбжьаратәи аныҟәара, адепутатцәа реимадара, нас ҳарҭ ҳҳәынҭқарра рыбжьара ирыбжьарҵо аиқәшаҳаҭрақәа ршьақәырӷәӷәара, абарҭ аусқәа рызегьы ааидкыланы ҳкомитет аҿы, ҳусбарҭаҿы ҳахәаԥшуеит. Иабыкәу иаҳа абри апарламентбжьаратәи аизыҟазаашьақәа, иара ус аҳәынҭқаррақәеи реизыҟазаашьақәа, иабыкәу иаҳа иарбан хырхарҭоу аус ахь шәызуз ҳәа угәы ишԥаанаго? Иаҳа шәабааԥсеи, алҵшәа абашәоуи? Алҵшәа, ишыжәдыруа еиԥш, ҳарҭ 2008 шықәса азы ахьыԥшымра Урыстәыла ианҳарҭа нахыс, сентиабр мзазы 2008 шықәса азыҳәан Урыстәыла Афедерациа Аизареи ҳара Жәлар Реизареи аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит. Убри инабаданы иахьа апарламент аҿы иҟоуп иара акомиссиа абри ҳаимадара азыҳәан. Убри акомиссиа иалоу, Урыстәыла иалоу адепутатцәеи абарҭ аимадара ҳабжьоуп. Убра ицәырҵуа азҵаарақәа, адәныҟатәи аусқәа азҵаарақәа, абарҭ алацәажәара есышықәса знык-ҩынтә, иара апрограмма иацу инақәыршәаны абас аимадарақәа мҩаԥаҳгоит. Уа ҳазлацәажәо азҵаарақәа, ҳара ҳапроблемақәа, ажәлар рпроблемақәа, Урыстәыла иадҳәаланы иҟоу убарҭ аҩыза азҵаарақәа иаҳҳәап, иахьа ишаҳдыруа еиԥш, атәылауаҩра Урыстәыла измоу, ара атәылауаҩ шәҟәы зауа, ирылоу аџьабаа абра Званба жәбаҿы иаҳа зегьы еицырдыруоуп, ажәлар шаҟа игәаҟуа, абри азҵаара зныкымкәа, ҩынтәымкәа убри. Иабанӡанажәгахьеи убри? Даара ихадоу зҵаароуп, ауаа аџьабаа нарбон, уажә иаҳа еиӷьуп маҷк аҭагылазаашьа. Уажә иаҳа еиӷьуп, иашаҵәҟьаны, аха зегь дароуп, ишаҭаху еиԥш макьана иӡбаӡым. Уа ус аҭагылазаашьа ахьынӡаҟоу ара ҭыԥк Аԥсны, ҭыԥкны Аҟәа. Абри атәылауаҩ шәҟәы рырҭо убас иҟан, уи ҳара ҳаҳәара аамышьҭахь, Гагра, уи аԥхьагьы аартны иҟан, Гагра иахдыртит. Нас уи иаҳа хәыҷык аус арманшәалт, аха ашықәс ҿыц аԥхьа иадыркыхт иара арыдкылара. Уажәы ҳазԥшуп, убри даҽазнык иҟарҵозар, ауаа ргәаҟра хәыҷык иаҳа ирмаҷҩы. Нас азҵаара, аҳәаа азҵаара, аҳәаа ахыҵра азҵаара, уи апроблема иқәгылеижьҭеи акраҵуеит. Ҳарҭ есымша агәра ҳдыргоит Урыстәыла ҳҩызцәа, ари апроблема ишмаҷхо. Аха иахьа уажәраанӡагьы зегь дароуп уи апроблема аанхоит. Ҳарҭ ааигәа абри агьамчыбжьы ҳзааиуа азыҳәан аиԥылара ҳаураны ҳауп. Иҳаураны ҳауп ҳара ҳҳәааҿы иҟоу, ҳара ҳхаҭарнакцәа, ашәахьа лызтәым, нас аусуцәа уа иҟоу, ҳаидтәаланы ҳаицәажәаны, џьара аус ҳацхрааратәы абри амчыбжь иалагӡаны убас аусқәа мҩаԥаҳгап ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Дмитри Гьаргь-иԥа, нас ҳара инаԥшуа ишаҳбо ала еилкаауп Урыстәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьақәа, дара ҳазхарҵеит, уахь ҳныҟәарақәа рацәоуп, уажәы аҳәынҭқарра ахадагьы Нхыҵ Кавказ ҳара иаҳзааигәоу ареспубликақәа рахь дныҟәоит, уигьы тенденциа бзиоу џьаҳшьоит, нас, дареи ҳареи ҳаимадарақәа аамҭак азы иаҳа иԥсыҽны иҟан, Ҭырқәтәыла аныҟәарақәа мҩаԥыргоит, адепутатцәа роума, иара ачынуаа арепатриациазы ахеилак аус ауеит, иара Ҭырқәтәылантәи угәалашәозар акәхап, ажурналистцәа аауеит, ҳара ҳдиаспора аауеит, аимадарақәа иаҳа иҟоуп. Аха егьирахь, абри СССР 15 ҳәынҭқарра аламзи, нас, ақырҭқәа ҳара иҳаӷоуп, Прибалтикатәи атәылақәа урҭ рпозициа, нас, еилкаауп, аха егьирахь иҵегьы аус ҳур абаҳалшо ҳара? Иашаны, уара угәанала. Иашаны ишазгәабҭаз еиԥш, иабабжьаҳажьуеи? Ибжьаҳажьӡом, ҳара ахаҵгылара азаҳуеит, аха макьана ҳара уиаҟара аҭак, уи ҳауратәы аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Сара ишәасҳәар сҭахуп, ишәзымдыруашәа, сара 2014 шықәса ҳара ҳкомитет аҿы, Саид Геннади-иԥа Харазиа иаԥшьгарала ҳкомитет аҿы иазгәаҭан аҩыза ааԥхьара, Казахстани Белоруссиеи рышҟа ааԥхьара ҳара ҳазхарҵара азыҳәан ҳҭоурых, ҳаимадара, ашәҟәқәа шәышьҭит. Ашәҟәқәа, ааи, апарламент, ҳара ҳаизара ахьӡала ашәҟәқәа ҳашьҭит, аха макьана нас уи ҭак иаанханы иҟоуп. Иахьынӡасгәалашәо, знык Белоруссиа тәылантәи аделегациа аахьан Аԥсны. Уи иашоуп, 2008 шықәса ҳазхаҵара, Урыстәыла ҳазхаҵара аамышьҭахь, 2010 шықәса рзыҳәан Белоруссиа аҳәынҭқарра адепутатцәа Аԥсны иазааны иҟан. Усҟан аицәажәарақәа мҩаԥыргеит, уи ҳара ҳнеиаанӡа аԥшьбатәи жәлар реизаран. Усҟан нас еибабеит, уи аамышьҭахь уаҳа џьара лҵшәак ыҟан, аҳа, макьана агьҳабом. Азҵаара ацысҵар ҟалома? Иаҳҳәап, шәара ишәышьҭуеит нас официалтә шәҟәқәа, аха убри азхаҵара аҭак ҟарымҵозаргьы, даҽакала, акультуратә еимадара лоума, даҽакы, даҽа мҩахәасҭақәак, ҳара ҳдипломатцәа, иара шәара шәкомитет иалоу роума, иара ус, нас, жәлар реизара зегьы ааизакны, убрахь амҩақәа ҟаҳҵар ҟамлаӡои? Амҩақәа ҟаҳҵоит, уажәы дара Белоруссиеи Урыстәылеи ирымоуп еику апарламент еизарақәа. Уа уигьы 2008 шықәса рзоуп, дара аԥсуа апарламент еизара аҟынтә уа иалахәу анаԥшыҩ ҳәа ус астатус ҳамоуп убра. Убри аҟынтә ҳарҭ ҳаизара аҟынтә абжәы иисыз апрель азыҳәаны уа далахәын ҳара ажәлар реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Даур Џьумка-иԥа Аршба убри далахәын. Уи аԥхьагьы иисуаз алахәра ыҟан. Уа аимадарақәа цоит, аха ҳара ҳгәыӷуеит, абри ашықәс иалагӡаны џьара ус иҳаутә аҭагылазаашьа ҳәа убра Беларусь ҳцатәы, мамзаргьы дара ааҳаԥхьап ҳәа. Ара уи аԥхьа ишазгәабҭаз еиԥш, ара раԥхьа Алада Урыстәыла апарламент ассоциациа ыҟан, уа усҟан ҳалахәын, ҳагьалахәуп. Уа аимадарақәа абарҭ Дагестанума, Чечниоума, Адыгеиума, Краснодарума, абарҭ аизарақәа иҟоу аҿы, убарҭ ҳалахәны, усҟан ҳа ҳхьыԥшымра азхарҵара азыҳәан, Урыстәыла иазхарҵара азыҳәан, абас субиект-субиектла абас аныҟәарақәа рацәаны имҩаԥаҳгон. Ҳара иҵегь сазааҭгылар сҭахуп, абри ахьыԥшымра инадҳәаланы, уажәааигәа иара ҳкомитетла абас ааԥхьарақәа ҳшьҭит, ҳара, нас, ишыжәдыруа еиԥш, Венесуелеи Никарагуеи ахьыԥшымра ҳарҭеит. Урҭ злоу ахеилак ыҟоуп АЛБА ҳәа. Уа иалоуп 11 ҳәынҭқарра, ҩ-ҳәынҭқаррак сынтәоуп ианалала, аха бжь-ҳәынҭқаррак уи аԥхьа иалалақәаз, 2008 шықәса аахижьҭеи иалалаз, убарҭ рышҟагьы ааԥхьара ҳашьҭит. Абас ҳҳәынҭқарра азхарҵарц. Реизарақәа рышҟа ааԥхьара ҳашьҭит, убарҭ ҳазхарҵара азыҳәан, нас уигьы џьара лҵшәахап, ма ааԥхьара ҳауп, ааԥхьара раҳҭеит. Ҳара ҳзыҳәан, шәаргьы ирышәҭеит, арахь. Ҳаргьы ираҳҭеит, уи ҳа ҳзыҳәан егьҳаҭыруп, даргьы ааԥхьара ҳарҭар, ма дара аар. Ҳазԥшуп. Аԥхьан Белоруссиа анаҳҳәа, хымԥада, нас иаҳзыӡырҩуагьы уи шԥархашҭи рҳәар ҟалоит, хаҭала уара, нас, аполитика иаҿу адепутат иаҳасаб ала ушԥахәаԥшуеи, Лукашенко Қырҭтәыла ицара, нас иара иныҟәарақәа, иҳәамҭақәа, иара дыззыбзиоу аурыс ҳәынҭқар ипозициагьы уиаҟара хырҩазиуеит ҳҳәар ауеит уи аганахьала. Ишақәнагаз аҭак ҳзыҟаҵам аԥсуаа. Иашоуп, иныҟәара уи, нас, аҳәынҭқарра ахада дахьныҟәо ҳара иаҳусӡам, уи иара иусуп. Аха ҳара Беларусь аҟынтә иаҵшьны баргьы изышгәабҭо, еиҳа ҳаззыԥшу, еиҳа ирацәоуп азоуп ҳара Беларусь ҳшахәаԥшуа. Аха уи знапы аҵарҩыз ашәҟәаҿы Қырҭтәыла ҳәа ҳа ҳалагӡаны убас иарбоуп. Уи иашаҵәҟьаны нас ҳарҭ адәныҟатәи аусқәа рминистрра иҟарҵеит арзаҳал. Аха уа дара ирықәырԥшшәа, ирҟәымшәышәшәа, ааи. Ус иахьа агеополитика ыҟоуп, хымԥада, дара аҳәынҭқар дуқәа зысныҟәо. Егьа џьара ирҭахызаргьы ҟалап ҳазхарҵар, аха дара ирықәыӷәӷәо аҳәынҭқар дуқәа ыҟоуп, дара рекономика иаԥырхагоу, рполитика иаԥырхагоу ыҟоуп, аха убри аҟынтә уи иаҵанакӡом ари аҩыза гәыбӷан амаӡам ҳәа. Сара сгәаанагарала, адәныҟатәи аусқәа рминистр иҟарҵаз аҳәамҭаҿы иара Қырҭтәыла иақәырԥшны, иара ииашаны иҟарҵеит, уамак имырџьаџьаӡакәа, еиқәырԥшны иԥшӡаны иҟарҵеит ҳәа ус агәаанагара сымоуп. Амала аҳәынҭқарра ахада иадминистрациаҿы убарҭ аусқәа ирхылаԥшуа, Хынҭба иҭаҳҳәозар, уи уамак ибаргәым, Лукашенко ииҳәаз ҳәа, нас, анҵамҭагь ҟаиҵеит, аха исыздыруам, уи ахә зшьаша шәара адепутатцәагь шәакәзар ҟалап. Уи адепутатцәа, ажәлар, уи нас ахә, уи уамак ҳауалшаз, уи хаблагьы уԥылон, хаблагьы уи аҳәамҭақәа уԥылон, аха ҳара ҳгәаанагарала, иара абри аҩыза аҳәамҭақәа хау хылаԥшрада иаанымыжьтәуп, иара ираҳароуп, ҳара ари аҩыза ҳшадгылам, ари аҩыза ахәыцра ҳшадгылам, нас аҭоурых уажәы иаҳдыруа ҭоурыхуп, уи уацныҟәароуп. Апартиақәа, еиуеиԥшым аиҿкаарақәа, абас еиԥш иҟоу аусқәа раан рыбжьы ақәдыргылар, нас уи иаӷьны, ҳәаҭыхла акәымкәа, зегь акоуп. Аполитикатә партиа, иара аполитикатә партиаха уи ари аҩыза иҟоу ахҭысқәа хымԥада ргәаанагара рҳәалар бзиан. Рҳәалар бзиоуп, ааи, рҳәалар бзиоуп, иа. Иҭабуп, апарламентгьы иаҳәаргьы ауеит. Апарламент иҳәаргьы егьамаӡам, излахәҭоу. Иаԥырхагахаӡом. Иаԥырхагаӡам уи. Иаҳцәыбжьахазар ҟалап, усгьы. Уи ҳара, нас, уи ҳа ҳалацәажәеит, нас, адәныҟатәи аусқәа рминистр ианыҟанаҵа ари аҩыза аҳәамҭа, ҳарҭ, нас, ари аҳәынҭқарра адәныҟатәи усқәа хәыцра мҩаԥызгоуп, иахьа адәныҟатәи аусқәа ахырхарҭақәа еилзыркуа Аԥсны аҳәынҭқарра ахада иоуп, ари иусӡбарҭоуп, нас уи аҳәынҭқарра ахадара ҳаус ицеит, нас ус ҳарҭгьы. Уи егьамаӡам, иҳәан еиԥш, егьамаӡам. Дмитри, ухаҵкы, ушьҭа сгьежьыр сҭахуп адепутат иуалԥшьахь, анҵамҭа ҳашәырхәаԥш, адепутатра кандидатс уанықәгылаз упрограмма аҟынтәи хәҭак ҳахәаԥшуеит. Иҟалозар иаҳшәырба. Принципы, которые я буду отстаивать в случае избрания меня депутатом Народного собрания. Депутатом законодательного органа нашей страны может быть только тот, кто достоин быть депутатом по своим делам, ответственен за порученное дело и считает, что политика непременно должна делаться чистыми руками. Я не даю своим избирателям несбыточных обещаний, отвергаю любого рода популизм, но за каждое данное вам обещание отвечаю перед вами своей честью и совестью абхаза. Умение отвечать на взятые на себя обязательства — вот основа ответственной политики, которой я буду следовать в случае избрания меня депутатом, чётко осознавая, что моя персональная ответственность включает в себя и ответственность перед будущим нашего многонационального Отечества. Мои основные задачи в случае избрания депутатом: содействие в обеспечении государственной поддержки на законодательном уровне семьям погибших, инвалидам и ветеранам Отечественной войны народа Абхазии. Разработка и реализация программ по оказанию помощи многодетным и малоимущим семьям. Реформирование законодательной базы в области медицинского обслуживания, повышение её качества и эффективности в районных и сельских центрах. Активность в форме законодательных инициатив, направленных на укрепление и развитие интересов граждан нашей страны. Увеличение рабочих мест в сёлах за счёт развития крестьянских и фермерских хозяйств. Создание достойных условий на законодательном уровне для сельских жителей, ибо невозможно сохранение нашей национальной культуры без развития села. Спасибо за внимание. Иугәалашәозма? Ушьҭа азҵаара сымоуп. Ушьҭа исгәалашәеит. Ушьҭа иугәалашәеит. Абарҭ узлацәажәоз рҟынтә иулшеи? Иаҳҳәап, ара иуҳәоит ақыҭақәа рҿы аусурҭа ҭыԥқәа раартразы ацхыраара ҟауҵарц шуҭаху, амедицинатә ганахь, мамзаргьы иҵегьы аҭаацәара дуқәа рыцхыраара. Уара угәанала иулшеи? Уи сара сгәанала аӡәы имацара, ҳҳәынҭқарра иалшеи? Аӡәы имацара егьылшаӡом, аха ҳҳәынҭқарра иара алшара шмаҷугьы, иалшаз хәыҷык ицәгьаӡам ҳәа ус уҳәаратәы ауп. Аха уи хымԥада, уи ҳара даара ибзиоуп ҳҳәаратәы макьана аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Избанда, ҳарҭ асоциалтә абра программа абра ҳазлацәажәоз избаз ала, иашаҵәҟьаны иахьа аҳақьымцәа роума, арҵаҩцәа роума, акультура азҟазацәа роума, даҽа роума, арҭ ироуа лафахәи дара инагӡоу ауси макьана даара Аԥсҭазаара иаҭахуи? Аԥсҭазаара иаҭахуи даара иқәнагаӡам. Даара иқәнагаӡам. Ҳара ахаҭара шьҭаҳхыр ҳҭахуп, аҵара ахаҭара шьҭаҳхыр ҳҭахуп, амедицина, абарҭ рызегьы ҟаларатәы иахәҭоу алафахәы ауаҩԥсы иџьабаа иоуроуп. Аха Ианбаҟало, иарбан шықәсоу ҳәа издыруада абри аҩыза? Уи азыҳәан макьана иҵегь акыр шықәса аҭахуп, Елеонора, акыр шықәса аҭахуп. Аха ҳара ҳааԥхьара инаркны иҳалшаз, нас, дара аинвалидцәа хәыҷык ирзаҳцаратәы аҳәынҭқарра иалшаз ыҟоуп. Убра 7,000 2000 аҟынтә 10 000 рҿынӡа актәи агруппа змоу ҳәа убас егьырҭгьы, аха нас зҭаҳцәараҿы иҭахаз, уигьы 5,000 2000 аҿынӡа иҩеиратәы убасҟак аҳәынҭқарра алшароуп, аха уаҵәтәи аԥеиԥш аҿы иҵегь ҳгәыӷуеит еиӷьхаратәы, аха ара, нас, аҭәыншьацәа ртәы сҳәо сыздыруам, аха аҭәыншьацәа ртәы иахьа, нас, ишыжәдыруа еиԥш, аҵыхәтәан аиқәшаҳаҭра инамаданы, уажәы Маҷӡак ишьҭырхуеит, иаша. Ишьҭырхуеит, уи, нас, етап-етапла иҩеираны иҟоуп, аха уигьы, нас, џьара иҩеип ҳәа. Аха уи Урыстәыла атәылауаҩра змоу роуп. Аха иахьа измам даара аҭагылазаашьа иахьа ицәгьоуп, 500 мааҭ зауо, 500 мааҭ, иашаҵәҟьаны уахәаԥшуазар, ари баша, ну, имаҷӡоу, џьара ицәырумгашоуп, аха нас аҳәынҭқарра алшароуп. Иахьа 50 000-ҩык, 50 000-ҩык аҭәыншьахәы зауо ыҟоуп. 50 000 рҟынтә, урҭ аҟынтә 30, 37 рҿынӡа зықәрала изауо. Арҭ рызегьы аҳәынҭқарра алшара иура азыҳәан аҳәынҭқарраҿы аус зуа рацәазароуп, аусурҭақәа ыҟазароуп, аагатә ыҟазароуп. Убри аҟынтә нас шьаҿа-шьаҿала џьара акы ҳалшақәеит, аха иҳалшараны иҟоу иҵегь рацәоуп, уи аҳәынҭқарра алшароуп, уи азыҳәан аусутә аҭахуп, иашаҵәҟьаны. Абра еиқәуԥхьаӡақәоз рҟынтәи, иара абарҭ рызегьы, даҽа 10 шықәса рышьҭахь адепутат дцозар, иаҭа ицәыригартә иҟоуп. Ус ами? Арҭ есышықәса, уи аҳәынҭқаррақәа, дара Европа акәзаргьы, ихықәзаалак, еиқәшәо Аха зегь раҵкыс иахьызҳауа аҭыԥ уџьысшьоит, ахшара рацәа зааӡо аԥсуа ҭаацәарақәа. Урҭ ареспубликатә, уажәы Аҟәа иҭеиҩым зегьы 150 мааҭ роуеит есымза, нас уажәы хәҩык ахшара имазар, рыцыԥхьаӡа усоуп. Аҟәа еиҭа 300 мааҭ, нас уа даҽакуп, аха ари иарҿиома ҳара ҳдемографиа? Елеонора, уи ҳдемографиа хәыҷык иахәодагьы сзыҳәаӡом сара, зынӡа имыхәошәа уи зызбо. 50 мааҭ, 150 мааҭ, уи иахьатәи ахәқәа шлаҟала уи даара ицхыра ахьысҳау. Ҳара ус шықәсык аԥхьа апарламент аҿы убас Леонид Михал-иԥа Чамагәуа иҩызцәагьы убра аицәажәарақәа ҳаман, абри аира, аҩбатәи, ахԥатәи аира аҭаҳцәараҿы ианыҟало, нас хәыҷык аҭаҳцәа ирбаратәы, хәыҷык ацхыраара роуратәы, уи сара исҳәом, уи 100 000, 200 000 рҿынӡа аҳәынҭқарра иашәаратәы, абри аҩыза аԥхьаӡара ҟаҵаны иҟан, аха макьана аҳәынҭқарра уи аҩыза алшара амам. Аҳәынҭқарра аԥара рҳароуп, ус акәӡами? Аҳәынҭқарра аԥара рҳароуп абри иҟаларатәы, аха уи ҳазԥшу, абри ацхыраара ҳауа, ус ҳхәыцыр, даара уигьы иашаӡам. Сара саҭамыз, исҳәар сҭахуп, усҟан, иаҳҳәап, ҳабацәа рхаан, ҳабдуцәа рхаан, усҟан аколхоз аҿы аус руан, усҟан амаамзар ыҟан, уҭраҭыхла, мацарала, џьармыкьала мацара, ҳаҳҭацәа џьармыкьа мацарала, нас, ахәыҷқәа ҳрааӡеит. Ус аԥсҭазаара ыҟан. Иахьа хәыҷык аԥсҭазаара ҽакхеит, аха зегь дароуп, уи ҳахәаԥшны ҳаангылар хәыҷык иашаӡам. Иахьа ҳдемографиа хәыҷык ашәарҭадара иҭагылоуп. Хәыҷык уи сырмаҷзар ҟалап, аха хәыҷык аҵкьысгьы еиҳауп. Абра исҳәару исымҳәару ҳәа схәыцуеит, аха зегь акоуп исҳәо. Исҳәар иаҳа еиӷьуп, избанзар уара удепутатуп, шәара ишәымоуп ахылаԥшратә функциақәа, шәара ишәымоуп ахаҭарнакратә функциақәа, нас, ҳәарада, ихадоу азакәанԥҵаратә. Уажәы ажәабжьқәа зегьы ауаҩы иахьиаҳауа аинтернет жәабжьқәа рҿоуп. Уажәы аабыкьа иалацәажәон абри ачынуаа зыхә ҳараку амашьынақәа шаархәо. Нас аҳәынҭқарра аԥара амамзар, еилызкаауеит ачынуаҩ ду, аҳәынҭқарра ахада, мамзаргьы аԥыза-министр амашьына бзиақәа ирықәтәазароуп, араионқәа рхадацәа амашьынақәа рымазароуп, ус ами? Иашоуп. Аха ус акәымкәа иҟами иҵегьгьы, нас, абжьаратәи ачынуаа, аԥара ыҟаӡам. Иахьа анхаҩы имхы злалаиҵо аԥшаара аницәыуадаҩу, абриаҟара ҩ-миллионк иаԥсоу, миллионки бжаки, абри ушԥахәаԥшуеи? Шәара иҭышәҵаар шәылымшаӡо, иабацеи ажәытәтәи амашьынақәа, ҩышықәса, хышықәса раԥхьа иааиуа, есқьынагьы, уажәы мацара иҟалеит ҳҳәар, иагьиашаӡам, есқьынагьы амчра аҽанаԥсахрак, раԥхьаӡа иргыланы хықәкы хадас абри программас иҟоушәа амашьынақәа раахәара. Иабацеи уаанӡа иаархәахьаз? Абри шәахылаԥшыр шәылымшаӡо? Иашоуп, уи ахылаԥшра ҳалшоит, иара апарламент аҿгьы, нас, ҳарҭ амашьынақәа, нас, ҳзаархәоит, ҳара иҳамоуп ҳхатәы биуџьет, убри иналагӡаны, нас, ихьӡаратәы макьана изхьымӡазгьы даара ирацәоуп, хышықәса инармыӡны, аха макьана измам рацәоуп. Елеонора ишыбҳәаз еиԥш, ари аҩыза аахәара, зыхә ҳараку амашьынақәа раахәара азыҳәан уи, нас, аҳәынҭқарра иалшозар, аха иахьа ҳазлаула уи аҩыза даара зыхә ҳараку. Аҳәынҭқарра иазлалшои арҵаҩы 7, 8 нызқь, 10 нызқьгьы акәзаат ианиоуа? Сара исҳәо, иалшоит сымҳәаӡеит. Аҳәынҭқарра иалшозар иаанахәап, аха аԥсуа ажәаԥҟа рымами, ухы азаҟара удырны ушьапы еиҵых. Ааи, убри ҳахәаԥшроуп. Ажәлар ҳара ҳазламаҷула уи имбар ҟалаӡом. Амашьына дуқәа аазхәо, ауаҩы дызланеиуа, ихәаԥшуа, абарҭқәа рызегьы ажәлар ирбоит. Ари рызегьы џьара маӡак узыҟаҵаӡом. Амаӡа ҟауҵар уҭахызаргьы уи иаҭахӡам уи аҩыза амаӡара аҟаҵара. Иахәҭоу амашьына, са сгәаанагарала, иара убри апарламент аҿгьы иагьызгәаҳҭоит ҳәа агәра ганы сыҟоуп сара аилатәараҿы, нас уи абжәы бара ибҳәеит, сара нас уи аҩыза информациа амашьына дуқәа архәҭ ҳәа нас исыздыруам, аха уи аҩыза азҵаара цәырҳго, Иҭышәҵаар шәылшома? Абас иқәсыргылар ҟалома азҵаара? Иҳалшоит, нас ажәытәтәи амашьынақәа абаҟоу, изгада, ирҭиизар, мамзаргьы ушьҭа аус ауӡом ҳәа иазырыԥхьаӡазар, иабацеи? Ари аԥарами, нас, Иашоуп, иашоуп. Аҳәынҭқарра аԥарами? Уи аҩыза иҳалшоит, насгьы ҳара иҳалшоит, ачынуаҩы иааихәо амашьына, иаҳҳәап, џьара ахә ҟаҵаны абри иҳамхароуп ҳәа. Абри изықәнаго ҳәа ыҟоума убри? Изықәнаго, изықәнаго. Иахьа амашьына зықәнаго ҳәа ус џьаргьы, ус иҟаӡам, аха издыруада иарбазар? Ус иҟаӡам. Убри иарбатәуп изықәнаго, нас иқәнаго. Измазарц зылшо, аҳәынҭқар имашьына. Измазарц зыхәҭоу. Абри аҩыза иҟаҵатәуп. Иаҳҳәап, ҳара аԥсуа телехәаԥшраҿы ҳмашьынақәа игәаӷьуазшәоуп, узрықәтәаӡом. Аха ихазынаӡазаргьы, ҳара ажурналистцәа ҳхатә усқәа рзыҳәан иҳарҭаӡом. Аҭыхра ҳцозар, иаҳзылырҩаауеит, амашьына ҳныҟәоит. Иара убри ачынуаа раппаратқәа рҿгьы, иаҳҳәап, амашьынақәа ҭагылоуп. Ауаҩы цатәыс имоуп иусура аганахьала џьара дақәыртәан дган дааргар амуӡо? Уи ишахәҭоу усуп, иара аҳәынҭқар машьына иара ихәахәҭоу игылазароуп. Ицара аамҭа анааиуа, амашьына ааины длақәтәаны дцо, ус иҟазароуп. Иахьа ибҳәан еиԥш, ара шәҭагылазаашьа атәы бҳәоит, шаҟа машьынала шәхьысҳауа. Сара даара ҳхьысҳауп. Са иахьынӡаздыруа, иара аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿгьы убри аҩыза апроблема ыҟоуп, аха дара, са изласаҳауала, дара зықәтәоу, аиҳабыра зықәтәоу амашьынақәа даара рыхә зыхәдуу амашьынақәа ирықәтәоуп. Урҭ ҭизар, иҵегьы дара рхы иадырхәаша, русураҿы иадырхәаша амашьынақәа аархәаратәы аҭагылазаашьа ыҟоуп ҳәа уҩызагьы агәаанагара ыҟоуп. Дмитри, ухаҵкы, ухәыҷы ишьапы аӡы кылсуазар, ахам бзиа ааӷәан иушәуҵар, ишԥаҟало? Уи узырԥхашьо усуп. Уи узырԥхашьо усуп. Ибзиоуп, апарламент ахь сгьежьыр сҭахуп. Ҳгьежьып. Уара угәанала, иарбан ихадоу, зда ԥсыхәа амамыз закәану шәара абыржәы аус шәуанаҵы ирыдыркылаз, насгьы иарбан ухаҭала уара аџьабаа здубалаз, адепутат иаҳасабала? Елеонора, ара ушьҭа хышықәса ҵит ҳарҭ адепутат ҳасабла ҳаҟоуижьҭеи, ҳара ҳаизара хышықәса ирылагӡаны 100 инеиҳаны, 120, 130 рҿынӡа азакәан ҳадҳкылахьеит. Аха азакәан уамашәа ибаны бызкәшо еилыскааит, аха азакәан ари ахы инаркны аҵыхәанӡам. Азакәан иалоугалозар аԥсахра, уигьы закәануп ҳәа, нас, Аиҭакра алоугалозар. Аиҭакра алоугалозар, уигьы закәан ауп иԥхьаӡоуп. Убри аҟынтә ақәҵарақәа аламҵаӡакәа, абас аиҭакрақәа, иара егьыс азакәанқәа. Ҳара хышықәса рыла иуҳәозар, ихадоу, иаҵоукуазар, хымԥада ихадоу, ҳарҭ иалаҳгалеит аконституциа, ихадоу азакәан аиҭакрақәа. Ахәбатәи, абжьбатәи ахәҭаҷқәа рышҟа. Иаҵанакуазеи ахәбатәи ахәҭаҷ, уи аусӡбарҭа амчра, уа ҳара иаҳарбеит аконституциатә усбарҭа, аконституциатә усбарҭа аусура ишалагаша, нас ауи аконституциатә усбарҭаҿы иалухыр иҟало, нас иара егьыс аӡбаҩцәас иҟоу, дара ироуа аамҭа, русура аамҭа, уигьы хәыҷык иацҳҵеит, 10 шықәса рҿынӡа аусбарҭа аус зуа, иреиҳау аконституциатә аусбарҭа 15 шықәса рҿынӡа. Аха ари рызегьы амчра анаиуа, ҳарҭ уажәы иара аусбарҭа азакәан, аконституциатә закәан хазы аҷкәынцәа аусура иаҿуп. Убри анҳадҳкылак аамышьҭахь, шықәсык абжьара убри аусура иалагароуп ҳәа. Иҭабуп, уи даараӡа ихадоу усуп ҳара ҳзыҳәан. Иаҳагьы уи иҵегь ихадоу, абжьбатәи ахәҭаҷаҿы ихадоу, ҳара убас иазгәаҳҭеит, аԥсуа аҳәынҭқарра ахьыԥшымра, аԥсуа бызшәа, абри аиҭакра аконституциаҿы ишыҟамло ҳәа. Уи еиҭакра змам ахәҭаҷ. Еиҭакра змам ахәҭаҷ ҳәа абас иҳадҳкылт, уи даара ихадоу ҳәа исыԥхьаӡоит. Егьыс нас азакәанқәа, апарламент усҭҵаара. Уи азакәан шәыдышәкылеит, аха иара абызшәа ахаҭа, абызшәа ахаҭа азакәан еилаҳгоит неиԥымкрада. Уи еилаҳгоит, уи ҳрыцҳароуп, уи даара иахьа иҵегь ишьҭаҳхша зҵаароуп, уи азҵаара аӡәгьы имҵәахӡацт, уи апарламент аҿы Валери-иԥа Кәарҷиа иоума, ауа аҷкәынцәа, Чамагәа Леонид Михаил-иԥа иоума, аҷкәынцәа еиқәысԥхьаӡаӡом, аҷкәынцәа рацәоуп абри иахӡыӡаауа азакәан, рызегьы иахӡыӡаауеит, уи милаҭ, аха ҳалшара ҳазегьы ҳацәымԥхашьакәа, ҳазегьы убри азакәан ҳадгыланы аус ҳуроуп. Раԥхьа инаркыланы анагӡаратә мчқәа иахьа иахагылоу инадыркны, даара уа ахьыцҳарақәа ыҟоуп. Убра ма идыриашароуп, ма ак ҟарҵароуп, аха азакәан, аԥсуа закәан, аҳәынҭқарратә абызшәа азакәан анаскьагара азин аӡәгьы имаӡам, егьыҟалаӡом. Уи уаҵәтәи ҳԥеиԥшуп. Уажәы исҭахуп анҵамҭақәа ҳдырбар, ҳаамҭа нҵәаанӡа убри азҵаара аҭак ҟауҵар сҭахуп, иҟалозар иаҳшәырба анҵамҭақәа архив аҟынтәи. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, иахьа ҳАԥсны аҩнуҵҟа алхрақәа цоит, ҳгәыӷуеит убранӡаҟара ҳҿар ҳныҟәыргап, иаԥсоу наҳашьҭып ҳәа убас Аԥсны зегьы убас иахәаԥшуеит. Ҳара Ҷандараа убас иазаҳԥхьаӡеит, Ҷандара ақыҭа иалиааз Гәынба Жора Мамед-иԥа иҵеицәа иааӡаз иреиҵбу Гәынба Дима ҳаҭыр зқәу иахьа ԥхьаҟа азҳара даҿуп. Ари дхәыҷуп макьана, иҵегьы ирацәаны, иаԥхьаҟа аусқәа рацәаны ишьҭоуп. Ҳара Ҷандараа убас иазаҳԥхьаӡеит, абри ҳаҷкәын, абри алхраҿы днаҳашьҭып, Аԥсны лахьынҵа хырӡбо, абри ԥхьаҟа ицо ҷкәыноуп, Аԥсны дацхраап, ҳара дҳацхраап, иахьабалак дшьаҟаны апрезидент дивагылап ҳәа абас иазаҳԥхьаӡеит. Убри иахьа сара лымкаала убас изысԥхьаӡоит, Аҷандараа ҳазегь ҳлеидгыланы, ҳабжьы иҭаны, абри иахьа ҳаҷкәынцәа зегьы ахьгылоу аӷьараҳәа рыгәҭа далагыланы днеип ҳәа убас изысԥхьаӡоит, ҳабжьгьы иаҳҭоит, дагьаԥсоуп ҳәа абас изысԥхьаӡоит. Сыуаажәлар, сара ибзиаҵәҟьаны еилыскаауеит апарламент аҟны аусура закәытә еидара хьанҭоу. Уаҟоуп иахьырыӡбо иахьатәи ҳабзазаашьа, уаҵәтәи ҳлахьынҵа. Ишыжәдыруа, ҳара ҳокруг еиднакыло ақыҭауаа ҳауп. Иахьатәи ақыҭа аҭагылазаашьа сара ибзианы издыруеит, избанзар уаҟоуп сахьынхо, уаҟоуп сахьиз, сахьааӡаз. Ҳбызшәа, ҳҵас, ҳқьабз ааидкыланы милаҭк иаҳасабала ҳаиқәзырхо ҳаԥсуара хыҵхырҭас иамоу ҳқыҭауп. Агәра шәсыргоит сымч-сылшара, сдырра сшамеигӡо ҳқыҭауаа шәыԥсҭазаара аиӷьтәраз, зегь раԥхьа иргыланы аҿар усурала реиқәыршәараз. Иара убри алагьы ақыҭа аԥсы ахаҵара. Шәыгәрагара саԥсаха-саԥсамха, есымша шәыгәҭа сыҟазаауеит. Иҭабуп. Дмитри Гьаргь-иԥа, шәара ақыҭа шәеиҳабуп, ақыҭа шәадҳәалоуп, адепутатра ари ҿыц ухырхарҭоуп шәара шәзы, избан уахь шәхы зшәырхаз, уажәы абас имоданы иҟоуп, нас, шәгәарҭарц азыҳәан ҳәа абас ирылоуп, избан шәхы зшәырхаз ара? Иҭабуп идуӡӡаны, ақыҭаҿы иашаҵәҟьаны даара ирацәоуп иахьа апроблема. Апроблемақәа, акоммуникациақәа инарыдҳәаланы, апроблемақәа афымцоума, апроблема амҩоума, иахьа уажәраанӡа иҟоуп ақыҭақәа рҿы амашьына хзымнеиуа, 21-тәи ашәышықәсаҿ ҳанхоит амашьына хзымнеиуа. Иҟоуп иахьа аҿар, это, рхы хырго ахьырзымдыруа, иахьа абаҩрҵәыра рылааӡатәуп, иахьа апрограммақәа аҭахуп ақыҭақәа рҿы аклубқәа ргылара азыҳәан, апрограмма аҭахуп, иахьа иашаҵәҟьаны Аԥсны ахадарала иара аиҭашьақәыргылақәа цоит. Уи ацҵара аҭахуп, аԥсуа бызшәа иахьа даара иԥсыҽуп ҳәа изысԥхьаӡо, аԥсуа бызшәа даара ацхыраара аҭахны сара избоит. Убас ацхыраара аҭатәуп иара акультура аганахьала аҿарацәа реидкылара. Абарҭ рызегьы азҵаарақәа аӡбра азыҳәан схы иалсыршап ҳәа сгәы иаанагоит, абри депутатк иаҳасаб анеира саҭәаршьар исықәнаргеит. Дмитри, ухаҵкы, угәы ишԥаанаго, ргәы наӡома уара уалхыҩцәа, шәеиԥылома? Иабанӡа еиӷьхеи абарҭ хышықәса рыҩныҵҟала аԥсуа нхаҩы иԥсҭазаара? Иҭабуп, Леонора, хәыҷык ари иаҳшәырбаз. Ари 12 шықәса рзыҳәан иҭыхыз. Са санахәаԥш, хәыҷык сгәы ԥшааит, иԥсы сеихырхәар сҭахуп, Лиова Абгаџьаа. Абгаџьаа идунеи иԥсахит. Идунеи иԥсахит, ари аҩыза ахацәа, аԥсуа хацәа иахьа даара Аԥсны иагуп ҳәа, са иҟаӡам сҳәаӡом, аха даара иагуп ҳәа агәаанагара сымоуп. Егьи аиԥылара исшәырбаз аҿы акәзар, иара исырҵәиуазгьы убаратәы иҟоуп. Иагьа проблема ыҟоуп ақыҭақәа рҿы. Ақыҭақәа рҿы иахьа уажәраанӡа иҟоуп, абыржәы, абри амз иалагӡан, иҳаисыз амз иалагӡан, сара аиԥыларақәа мҩаԥызгон сара сқыҭақәа рҿы. Аус, нас, ақыҭақәа, Гәдоуҭа араион ақыҭақәа рҿы ҳара адепутатцәа ҳаицәажәаны, нас иақәшәо ҳаицныҟәан, абас ақыҭақәа рҿы амҩаԥгара ҳаҿуп. Макьана азыҳәан ақыҭауаа даара игәамҵны иҟоуп, игәамҵратәгьы рҭагылазаашьа ауп, аиаша шәасҳәап. Уи азыҳәан ҳара ҳаиԥыларақәа раамышьҭахь ус ҳаир ҳҭахуп ара ателехәаԥшраҿы, ҳара адепутатцәа ҳаицны, убарҭ апроблемақәа инарҭбааны ҳрылацәажәарц азыҳәаны, иаҳа иҳалшартә Иаҳа изыргәамҵуеи, ишәарҳәои, гәынамӡарас ирымои ақыҭауаа? Аизара, сара нас ус сгәаанагарала адепутат, нас дандепутатха иуаажәлар рҿы днеироуп, иҟоу шәыбзоу ҳәа. Сара нас Гәдоуҭа араион аҿы арҭ аныҟәара ҳагӡам, нас, аԥсраҿоума, џьара абзиара иазкума, џьара ныҳәк ыҟоума, џьара хаҵгыла, џьара акы ахьыҟоу ааԥхьара сахьсырҭо сара хабалак сцон. Убри аҟнытә нас апроблема шыздыруагьы зегь дароуп, абас ажәлар еизганы аицәажәарақәа ирымоу рызегьы аӡәы ихазыҳәан аӡәгьы акгьы даҳәаӡом. Ҳарҭ акы заҵәык ирҳәо, ақыҭаҟынтә ауаажәлар, ҳқыҭауаа ықәҵратә убри ҟашәымҵан ҳшәыҳәоит ҳәа аҳәара ҟарҵоит. Уа инхаратәы аҭагылазаашьа. Уа инхаратәы, ааи. Аӡыхь ыҟам ақыҭақәа, амҩахь ыҟам ақыҭақәа. Аӡы азыҳәан уи сара абасҟак Аԥсны аӡы иҟоу, абасҟак аӡы ҳауратәы макьана аҭагылазаашьа ҟаларатәы иҳамам, уи даара ҳа ҳзыҳәан рыцҳароуп. Амҩақәа, уи усгьы амҩақәа алашара иҟоуп, нас, ателехәаԥшра, ателевизор зҿамкәа убасҟак аԥхынрагьы, убасҟак аҭагылазаашьа цәгьаны иҟоуп. Абарҭ рызегьы апроблемақәа нҵаны сара уажәы ааигәа аԥыза-министр иҿгьы сыҟан, нас илшақәаз акы-ҩба иҳәеит, нас иҵегьы аиҳабыра рышҟа ашәҟәқәа ҳашьҭып, иҵегь ҳахаҵгыланы ари ус иаҳзааныжьӡом, иҳалшо, абри ҳалшоит, иҳалымшо, ишәылшо шәҳәа рҳәеит, ишәылымшозар уи ишәымҳәан рҳәеит. Ҳарҭ ҳаизыжәгоит, нас, ҳаауеит, ишәҳәо акоуп. Шәара цҳаражәҳәара шәурц, шәахылаԥшырц. Ҳарҭ анхаҩ изыҳәан сара сыцҳаражәҳәаҩу, сара счынуаҩу, иара изыҳәан сара изӡбоит. Ари амчраҿы аус зуоума, ари снапаҿы иҟоума, иара изыҳәан, Иара уара удепутатуп, сара уара удепутатуп, сара амчра, аҳәынҭқарра ахада иаҳараны иҟоугьы саҳауеит, адепутат иаҳауагьы рызегьы илыхҟарҵаӡом дара рзыҳәаны, ҳарҭ иаҳҭаху абрантәи. Уи, иаҳҳәап, абжәы Кәланырхәа. Кәланырхәа ақыҭа ирымаӡам ампыл ихыхәмаруа ампыл асырҭа. Уа атақәак кылырҩны илеиуеит. Рхыб хыбтәуп, егьи ҩ-школк ыҟоуп. Аҩбатәи ашкол аҿы иара аусбарҭа хаоу ихыҩноу, еидара иманшәалаӡам. Убри аҟынтә, ихыманшәалоу аҟынтә, ақыҭауаа ицоит, ақалақь ашҟа ашкол иҭалоит. Нас уахь знык ицаз иргьежьыр. Нас уахь аурысшәа рҵоит, ибзианы. Абгархәықәа акәзар, урҭгьы, урҭ аспорт ихыхәмаруа ашколаҿы аҵәымӷ арханы иаркуп. Избанда адашьма иқәу хәарҭаӡам. Уи ԥсахтәуп. Уи даара уамак зҭаху акәӡам. Ари, нас, аҵара аминистрра, нас, уа снеира нас ауп. Дара уидагьы, нас, ахылаԥшра арҭахьоу сыздыруам, аха ари аҩыза ахҭысқәа ахылаԥшрада иааныжьӡам. Иҳалшо ахәыҷы акәзаргьы, убарҭ ҟаҵалатәуп. Ҳарҭ иаразнак ахан ҳазмыргыларгьы, ақыҭауаа ирҭаху ахылаԥшроуп. Нас апроблемақәа рацәоуп. Ақыҭацәхьаӡа уажәы салагар, апроблемақәа рахцәажәара даара аамҭа ҳцәагоит, избанда, уи даҽа уахык ҳашәаԥхьар сҭахуп, нас абарҭ аиԥыларақәа ҳанрылгалак, ҳааины абра ҳаидтәаланы убарҭ ҳалацәажәозар. Уи рызегьы Зегь акоуп, абарҭ ауадаҩрақәа анаҳаӡбо, аԥсҭазаара 20 шықәса иаҳнарбо, анхаҩы алхрақәа аныҟоу аԥхьа дҳаргылоит, ухаҵкы ҳәа иаҳҳәоит, аха нас абри аресурсқәа реихшараҿы аҵыхәтәантәи аҭыԥ имоуп, абас иҟалеит ҳаԥсҭазаара. Ус иҟалеит, абра иара абиуџьет, ҳарҭ нас иҳалшо акы, абри абиуџьет анҳадаҳкыло џьара акы арбара. Убрахь аганахь ашьҭра. Убрахь аганахь хәыҷык ашьҭра. Ҳарҭ есышықәса, нас, абиуџьет анааиуа, ҳаццакны, нас, ашықәс нҵәаанӡа, мамзаргьы аҵыхәтәантәи ҳарҭ абиуџьет анҳадаҳкылоз уи шьҭа иара ашықәс иахыԥаны арахь иҳадҳкылт, уигьы ирласны иҳадҳамкылар ҟамло, Урыстәылеи ҳареи ҳаиқәшаҳаҭрақәа ирыхҟьаны убас ҳақәшәеит, аха уаагьы сара избақәаз акы-ҩба аԥсахра иаҳҭахыз уигьы ҳзалмыршаӡеит. Иаҳҳәап, уажәы 20 миллион рҿынӡа иҟоуп адачақәа, ҳамҳәеи, аҳәынҭқарра идачақәа, иара ихатә, ара Аҟәа иҟоу, аиеи, аԥсшьарҭа ҭыԥқәа. 20 миллион рҿынӡа, ара 5 миллионк ари нас хадоу ауп ара Аҟәа иҟоу. Уи аиеи, аха егьырҭ рҿы 20 миллион ақәырӡра, 20 миллион урҭ хәыҷык иааԥшыр ҟамлои, џьара қыҭак аҿы мҩак ҟаҵазар, уи сара сажәа срыԥшӡоит ҳәа акәӡам. Аусурҭа ҭыԥгьы рҭахуп ақыҭауаа, амҩа анаҩсангьы. Ус акәӡами? Аусурҭа ҭыԥ. Аусурҭа ҭыԥ, Рафик Константин-иԥа министрс, нас абра ҩымзакәа-хымзакәа дыҟан, убри ақыҭанхамҩа аминистр. Убри нас ихәыцра злааз ала, хәыҷык абри 45 миллион ыҟоуп ақыҭанхамҩа. Убри рызегьы ақыҭанхамҩатә проектқәа рышҟа идәықәсҵоит ҳәа абас агәахәара иман. Ҳарҭгьы ҳаигәырӷьеит, егьит, сара Ҷандара иԥыларак сыман, убрагьы аҷкәынцәа ирасҳәеит, абас, абас, аӡәыр ишәҭахызар сҳәан, избаҳҭахым, ҳаҿуп рҳәеит. Аха иахьааиз ҳшәыцхраауеит, ааи, аха макьана аԥара ҳамаӡам, аԥара маи азы иҳаур ҟалап. Нас ақыҭанхамҩагьы инаамҭоу ыҟоуп, инаамҭоу илуҵароуп, инаамҭоу иааурыхроуп, ари аԥара ансоулак ҳәа илуҵар ҟалаӡом, уи даара ауадаҩрақәа ыҟоуп иахьа Аԥсынра. Ателехәаԥшцәа абзиара зҳәара уҳәар улшоит, иаҳа игәы шьҭыхго анотала ихҳаркәшап, ус акәзаргьы. Аамҭа нҵәеит. Хәыҷык ҳныҟәарагьы Ҭырқәтәыла ашҟа ҳцо џьысшьан, аха уаанӡа ҳзымнеиӡеит, аха уи ҽазны ҳнеип, иахьа хәыҷык ҳҭагылазаашьа еиӷьхап, егьаҳа агәыӷра зҳарҭазгьы уамак аиӷьра ашҟа ҳбом, аха ҳгәыӷуеит, ҳаԥхьаҟа иҵегь ҳаиӷьхап ҳәа, ҳаԥхьаҟа ҳабзиахап ҳәа, ҳамч рызегьы, ҳалшара, ҳаекономика, ҳхьыԥшымра, абарҭ рызегьы ҳахаҵгылара азутәуп, аԥсуа бызшәа, нас ҳаԥхьаӡара ашьҭыхра, адемографиа, абарҭқәа рызегьы уаҵәтәи ҳԥеиԥш ҳзырԥшӡоуп, уаҵәтәи ҳамш ҳзырбоуп. Убри аҟынтә ақәҿиарақәа аԥсуа жәлар ирзеиӷьасшьоит. Иааиуа амш, абыржәы аиааира ду амш рыдысныҳәалоит, иҟамлааит уи аҩыза уаҳа рыцҳара. Иҭабуп. Иҭабуп, Дмитри Гьаргь-иԥа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан ишиашоу аефир ахь ицоз адырраҭара аҳәатәы, уаха ҳара ҳазҵаарақәа рҭак ҟаиҵон Жәлар Реизара адепутат Дмитри Гәынба. Абзиараз, шәахәаԥшла ԥшьашала аҳәатәы. Абзиараз.